Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar y 4 Sul wedi'r Ystwyll. Wele, y mae preswylfa Duw gyda dynion, bydd ef yn preswylio gyda hwy, byddant hwy yn bobloedd iddo ef. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwy'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ym ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd a gorau'n wefusau.
pan gennai a fy negad y foliant. Dyw brosiau'n canorffwyo, arglwydd brysurau'n camorf, gwogoniant i'r tod ac i'r mob ac i'r ysbryd glon, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, molianus fyddo enw'r arglwydd. Darlleniad o'r drydydd bennod o lyfr cyntaf Samuel. Felly dywedodd Eli wrth Samuel, dos i orwedd, ac os gelwir di eto, dywed tithau. Llefara arglwydd, gan is y mae dy was yn gwrando. Aeth Samuel y gorwedd yn ei le.
Yna daeth yr arglwydd a sefyll a galw fel o'r blaen. Samuel, Samuel. A dywedodd Samuel, llefara, canis y mae dy was yn gwrando. Yna dywedodd yr arglwydd wrth Samuel, yr wyf ar fi'n gwneud rhywbeth yn Israel, a fydd yn merwino clystau pwy bynnag a'i cliw. Y dydd hwnnw dygaf ar Eli y cwbl a ddywedais am ei di, o'r dechrau i'r diwedd. A dywedaf wrtho fy mod yn barnu ei di am byth, oherwydd glwyddau fod ei feibion yn melltithio diw, ac ni roddodd daw arnynt. Am hynny, tyngais wrth di Eli, ni wneir iawn byth am ddrigioni ti Eli, ag aberth, nac ag offrwm. Gorweddodd Samuel tan y bore, yna agorodd rysau'r tir arglwydd, ond ofnai ddweud y weledigaeth wrth Eli. Galwodd Eli ar Samuel, Samuel fy machgen. Atebodd yntai, dyma fi, yna holodd. Beth oedd y neges a lefarodd ef wrthyt? Paid â cheli oddi wrthyf. Fel hyn y gwnelod yw i ti, a rhagor. Os cuddi oddi wrthyf unrhyw beth y lefarodd ef wrthyt. Yna mynegodd Samuel y cyfan wrtho, heb geli dim. Ac meddai yntai, yr arglwydd yw, fe wna'r hyn sydd dda yn ei olwg. Tyfodd Samuel ac yr oedd yr arglwydd gydag ef. Ni adawodd i'r un o'i eiriau fethu. Sylweddolodd Israel gyfan o dan hyd Beersheba, fod Samuel wedi ei sefydlu'n broffwyd i'r arglwydd. Can
Darlleniad o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. Gan eich bod chwi felly a'ch bryd ar ddoniau'r ysbryd, ceisiwch gyflawnder o rhai sy'n adeiladu'r eglwys. Felly bydded i'r sawl sy'n llefaru a thafodau weddio am y gallu i ddehongli. Oherwydd os byddaf yn gweddio a thafodau, y mae fy ysbryd yn gweddio, ond y mae fy meddwl yn ddiffrwyth. Beth awna felly? Mi weddiaf am hysbryd, ond mi weddiaf am deall hefyd. Mi ganaf ar ysbryd, ond mi ganaf ar deall hefyd. Ond i de, os byddi'n moliannu ar ysbryd, pa fodd y gall rhywun sydd heb ei hyfforddi ddweud yr amen i'r diolch yr wyt yn ei roi, os nad yw'n deall beth yr wyt yn ei ddweud. Yr wyt ti'n wir yn rhoi'r diolch yn ddigon da, ond nid yw'r llall yn cael ei adeiladu. Diolch i Dduw o'r wyf fi'n llefaru a thafodau y fwy na chwi i gyd. Ond yn yr eglwys, y mae'n well gennyf lefaru 5 gair am deall, mwyn hyfforddi eraill na 10,000 o eiriau a thafodau. Fy nghyfeillion, peidiwch â bod yn blantos o ran deall. Byddwch yn fabanod o ran drygioni, ond yn eiddfed o ran deall. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist ein fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd a fe farw ac a gladdwyd, disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar y heilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Crist drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sanctaidd enw, deled y dair nas, gwneler dewyllus, megis
yn y neb, felly ar y ddaiar hefyd. Dar o'i ni heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn yn ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Duw glanhau'n calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. O arglwydd doi safwn arnat dderbyn yn drigaro gweddiau dy bobl sy'n galw arnat, a chaniatau ddyn ddeall a gwybod yr hyn a ddylent ei wneud, a hefyd gael gras a gallu wneud yn ffyddlon, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn, Dyr oedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni, gan I fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Gole ein tywyllwch at olygwn I ti o arglwydd, ac oedd fawr drigaredd am ddiffyn I rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad deunig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Amen. Gadewch I ni gymryd saib ac ymlacio am rhesynoldeb ein tad nefol, a chyflwyno iddo mewn gweddi yr unigolion a'r sefyllfaoedd hynny sy'n pwyso ar ein meddyliau ni. Pwyso'r Iesu, dyma gryfder sydd yn dal y pwysau gyd. O arglwydd Iesu, goleia lygaid ein cylonau. Arwain ni thydnabod di yn ein gilydd ac yn ein cartrefi. Cymorth ni werthfawrogi arwyddion gobaith yn ein cymunedau. Gweddiwn y byddwn ni, dy gorff ath ddwylo, yn goleio bywydau'n gilydd ath lewyrch, wrth I ni wynebu'r dyfodol gyda ffydd, gobaith a chariad, wedi ei hadnewyddu'n feunyddiol trwy nerth yr ysbryd glân, gogoniant I Dduw Dad. Amen. Wrth I ni weddio dros yr eglwys heno, gweddiwn dros bawb sy'n addoli ar yr eilwyd, a phawb sy'n addoli mewn adeilad eglwysig. Yn ystod y cyfnod o arwahanrwydd,
Gweddiwn y bydd o'r ysbryd glân yn ein huno ni yn un gymdeithas o gariad a chyfeillgarwch ac agosatrwydd trwy ein hyddoliad a'n gweddi. O Dduw, ein bugail, rhoi'r eglwys weledigaeth newydd a chariad newydd, rhoi thineb newydd a dealltwriaeth newydd, adfywiad i'w disgleirdeb ac adnewyddiad i'w hyndod, fel y bo neges drygwyddol dy fab nas difwynwyd gan draddodiadau dynion, yn cael ei chroesawu fel newyddion da yr oes newydd, drwy ef sy'n gwneud pob peth o'r newydd, Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Yn wyneb cymaint o newidiadau i gymdeithas oherwydd y pandemig hwn, gweddiwn dros y gwledydd hynny, nad oes ganddynt y systemau lles i ofalu dros y rhai sydd yn dioddef oherwydd diweithdra, neu sy'n dioddef oherwydd diffyg ofal meddygol, neu sy'n dioddef o ganlyniad i newid hinsawdd. Gweddiwn y gallwn ni oll, weithio tuag at fyd sy'n decach i bawb. Dragwyddol Dduw, tad y ddynoliaeth gyfan, ynot yr ydym yn byw ac yn symud ac yn bod. Trigarha wrth yr holl hil ddynol, tosturia wrthynt am ei hanwybodaeth, ei ffolineb, ei gwendid a'i pechod. Codfaner i'r cenhedloedd o arglwydd, brysia ddyfodiad dy deyrnas, a thyrd i mewn a chyfiawnder tragwyddol, yn rhydedd i'th fab ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Gweddiwn dros yr anghennus yn ein cymunedau ein hunain, dros ydi gartref yma yn y ddinas, enwedig yn ystod y gaeaf oer. Dros yr unig, enwedig yn ystod y cyfnod hwn o hunan yn nysu, a phobl yn methu cwrdd â'i teuluoedd a'i ffrindiau wyneb yn wyneb. Gweddiwn dros yr rhai sy'n dioddef yn dawel bach, ac yn teimlo'n rhy swyl neu'n rhy ofnus i ofyn am gymorth. Arglwydd Dduw, erfyniwn arnat sy'n cynorthwyo a'n amddiffyn, gwared y gorthrymedig, tosturia wrth yr anamlwg, cod y sawl a syrthiodd, bydd gyda'r anghennus, iacha claf, adfer y bobl a aeth ar gyfeiliorn, porthar newynog, cod y gwan, rhyddha gadwyni'r ceithion. Boed i bobl pob genedl wybod mai ti sydd yw, mai dy blentyn yw Iesu Grist, ac ein bod ni yn bobl i ti, ac yn ddefaid dy borfa, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd ein Duw, mewn byd lle mae cymaint yn unig, diolchwn i ti am bob cyfeillgarwch. Mewn byd lle mae cymaint yn garcharorion, diolchwn i ti am ein rhyddid. Mewn byd lle mae cymaint yn newynu, diolchwn i ti am dyluniaeth. Gweddiwn y byddi di yn ymestyn ein cydymdeimlad, dyfnhau ein tosteri, a rhoi ni galonnau diolchgar, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O arglwydd, cynnal ni trwy gydol dydd ein bywyd blin, hyd oned estynno'r cysgodion a dyfod yr hwyr, distewi o ddwndw'r byd, taweli o dwymyn bywyd a gorffen ein gwaith. Yna arglwydd yn dy drigaredd, dyroi ni leti diogel, gorffwysfa sanctaidd, a thangnefedd yn y diwedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen.
etifeddionnef drwy raniol maith i gyd. Yn mold a ddewid Iesu mawr, yr awron yn ddyngdi, ac wir ddirannu fan mae lawr i aros gyda ni. Beth a wnaf felly? Mi weddiaf ym hysbryd, ond mi weddiaf am deall hefyd. Mi ganaf ar ysbryd, ond mi ganaf ar deall hefyd. Y 15fed adnod o'r 4 bennod ar 10 o epistol cyntaf Paul at y Corinthiaid. Ydych chi'n fath o berson sy'n cael ei gyrru gan eich emosiynau a'ch teimladau, neu ydych y fath o berson sy'n cael ei gyrru gan eich reswm? Neu y ffordd arall o ofyn y cwestiwn yw, ydych yn berson y galon neu berson y meddwl? Mae rhai yn hoffi gosod pobl mewn un blwch neu'r llall. Mae modd cymryd prawf ar-lein os ydych chi'n dymuno i ddarganfod pa fath o berson ydych chi, os nad ydych yn siŵr. Mae'n rhaid i mi gyfaddef, dydw i ddim yn un sy'n hoffi cael fy ngosod mewn unrhyw flwch, a dydw i erioed wedi bod yn edmygwr mawr o'r profion hynny sy'n ceisio dadansoddi cymeriad a phersonoliaeth dyn arall, sydd, dwi'n siŵr, yn fy ngosod i yn syth i mewn i ryw flwch neu gilydd, y blwch efallai ar teitl Mr Ystyfnig fel Mil neu Mr Lletwyth mwy na thebyg. A dwi'n digon hapus â hynny. Mae pob un ohonom yn wahanol, a da hynny, neu fyddai bywyd yn ddigon diflas. Petai pob un ar union yr un fath o gymeriad, ni fyddai unrhyw densiynau, y tensiynau creadigol hynny, sy'n arwain at ddyfeisgarwch a chynnydd. Mae rhai yn hoffi gweld y byd trwy amryw gategoriau, gan fwynhau dadansoddi'r cyfan i'w darnau unigol, ac mae eraill yn hapus edrych ar y byd a mwynhau y cyfanrwydd a greir gan yr ymrywiaeth gyfoethog. Y gwir yw, yr ydym ni i gyd, yn gymysgedd o'r pen a'r galon, yr emosiynau a'r deall, yn gorff, meddwl ac enaid. Dyn ni gyd yn profi'r byd yn ddeallusol ac yn emosiynol, ac mae'r naill a'r llall yn lliwio'r ffordd yr ydym yn dehongli'r byd ac yn ei brofi. Enghraifft, mae modd i ddau berson edrych ar yr union un darn o gelfyddyd. Mae'r un yn cael ei gyffwrdd ganddo, mae'n tanio ei ddychymyg a'i emosiynau, mae'n cyffroi, mae'n ysbrydoli. Tra bod yr un arall yn edrych ar yr union un darn ac mae'n teimlo dim. Nid yw'r darn yn ei gyffwrdd. Yr unig beth y mae'n gallu dweud amdano yw, wel, mae'n oce. Yr un modd gyda cherddoriaeth, neu farddoniaeth, neu ryddiaeth, neu hyd yn oed pregeth. Nid pawb sydd yn ymateb yn yr un ffordd i'r un darn o waith. Nid bai y gwaith yw hynny, nid bai y person yw e chwaith. Mae'n fater o chwaith personol, a'r hyn sydd yn llwyddo i gyffwrdd ar pen a'r galon, y deallusol a'r emosiynol, y corfforol a'r ysbrydol. Mae hyn wrth gwrs yn hynod o bwysig pan ddown ni ystyried ffydd. Nid pawb sy'n ymateb i ffydd yn union yn yr un ffordd. I rai, mae ffydd yn ymateb emosiynol, ymateb yr enaid yn estyn allan i'r dwyfol, i ddal gafael yn y cariad tragwyddol ac i orffwys yng nghledr ei law. I eraill, mae ffydd yn orchwyl deallusol, y meddwl a'r deall yn ceisio dod o hyd i ystyr a synwyr, ystyr ein byw a'n bod, pwrpas ein bywyd, a'n lle ni yng nghanol y cosmos enfawr. Mae'r ddau ymateb yn hollol ddilys, ac ni ddyled pwysleisio naill ar drail y llall. Cofiwn y gorchymyn cyntaf oll, car yr arglwydd dy Dduw ath holl galon ac ath holl enaid ac ath holl feddwl ac ath holl nerth. Mae'r gorchymyn hwn yn cynnwys pob agwedd ohonom.
Nid gyda'r enaid neu'r galon yr ydym i garu Duw, ond gyda'n meddyliau, a'r holl sydd yn eiddo i ni. Pan o'n i'n myfyriwr, dwi'n cofio caplan y prifysgol yn dweud wrthym ni, peidiwch â gadael eich meddwl a'ch deall tu allan i ddrws y capel pan ewch i mewn i addoli, a pheidiwch â gadael eich calon a'ch enaid tu allan i ddrws y ddosbarth pan ewch chi i'ch darlithoedd. Roedd yn gyngor da iawn. Os yr ydym i'n ffydd fod yn gefn ac yn gymorth i ni, os yr ydym am aeddfedu yn ein ffydd, yna mae'n rhaid i'n ffydd fod yn ffydd y pen a'r galon, yn emosiynol rhan ohonom a hefyd yn ddeallusol rhan ohonom. A dyma mae Paul yn dweud wrth y Cristnogion yng Nghorinth, mae'n ein testun o dan sylw heno. Mae Paul tro ar ôl tro yn y 4 bennod ar 10 o'i epistol at y Corinthiaid yn pwysleisio y berthynas rhwng yr ysbryd a'r deall, rhwng yr emosiynol a'r deallusol. Does dim angen i ni darllen llawer o epistol Paul at y Corinthiaid i weld mae eglwys yn llawn problemau oedd yr eglwys hon. Roedd hi'n eglwys newydd, ifanc, yn byrlymu ag egni a brwdfrydedd, ond heb yr aeddfedrwydd i ddelio gyda gwrthdaro oddi mewn i'r gymuned, pawb yn chwilio am ei profiad ysbrydol personol nesaf, heb feddwl am yr aelodau eraill, a'r cyfrifoldeb oedd gan y naill tuag at y llall, y cyfrifoldeb o adeiladu corff Crist a gweld yr eglwys yn ffynnu ac yn aeddfedu. Ac roedd yr aneddfedrwydd yn bennaf oll yn dod i'r amlwg yn addoliad yr eglwys. Eisoes yn yr epistol yr oedd Paul wedi cyrryddu rhai o'r aelodau am gyfranogi o swper yr arglwydd yn anheilwng, hynny yw yr oedd rhai yn weddol ffwrdd â hi, yn cyfranogi o'r swper a gadael dim ar ôl i eraill. Dywed Paul wrthynt, pan fyddwch yn ymgynnull i fwyta, arhoswch am eich gilydd. Yn yr un modd yr oedd addoliad yr eglwys yn weddol ddidrefn, yn cael ei gyrru gan emosiynau yr addolwyr. Pan feddyliwn ni am yr addoliad yn yr eglwys yng Nghorinth, da i ni beidio a meddwl am wasanaeth o'r Hwyrol Weddi, dyn ni'n gyfarwydd â hi, popeth yn cael ei wneud yn drefnus. Roedd trefnau gwasanaeth ddim yn bod yn y cyfnod hwn. Roedd yr addoliad yng Nghorinth efallai yn debycach i barti gwyllt, gyda phob un yn ymgolli yn y profiad, yn dod o dan deimlad mawr, yn canu, yn dawnsio, pawb yn mynegu ei hemosiynau a'i teimladau, pawb yn disgwyl am y profiad personol, ysbrydol neilltuol nesaf, fel arwydd bod ysbryd Duw yn ei plith. Roedd yn eglwys ei bryd ar ddoniau'r ysbryd. O dan deimlad, byddai pobl yn torri allan i lefaru ac i siarad mewn tafod nad oedd neb arall yn ei ddeall. Trai'r addolwr unigol, roedd hwn yn brofiad ysbrydol emosiynol dwys, eto i'r eglwys ac i adeiladaeth yr eglwys, nid oedd o fydd. Cymaint oedd y pwyslais ar yr ysbrydol a'r emosiynol, doedd dim llawer o le i'r deallusol, fel dywed Paul, ond yn yr eglwys y mae'n well gennyf lefaru 5 gair am deall mwyn hyfforddi eraill na 10,000 o eiriau a thafodau. Mae Paul yn mynd cyn belled a'i galw yn blantos o'r rhan deall. Gwir addoliad yw'r addoliad sydd yn defnyddio ein calon a'n meddwl i ddyrchafu y cwbl sydd eiddom, corff ac enaid i Dduw. Mi weddiaf am hysbryd, meddai Paul, ond mi weddiaf am deall hefyd. Mi ganaf ar ysbryd, meddai Paul, ond mi ganaf ar deall hefyd. Mae'n weithred y galon, mae'n weithred y meddwl. Mae'n gofyn a mae'n hymroddiad emosiynol a'n hymroddiad deallusol pan ddown ynghyd i addoli. Cyn bod ni'n lladd gormod ar y Cristnogion yng Nghorinth, da i ni hefyd gofio bod y gwrthwyneb yn wir hefyd, lle mae'r pwyslais i gyd yn mynd ar y deall,
a does dim llawer o le i'r galon. Tybed beth fyddai cyngor Paul i ni yn ein gwasanaethau trefnus heddiw. A fyddai Paul yn gofyn i ni ble mae'r ysbryd. Ydy ni'n rhoi gorbwyslais ar y deall yn y gorllewin. Gan feddwl mae rhywbeth i ddeall yw ffydd. Mae rhywbeth i'w dadansoddi a'i derbyn yn hytrach na rhywbeth i'w deimlo. A oes lle yn ein hyddoliad ar gyfer yr emosiynau a'r teimladau. Oherwydd mae angen y ddau, y pen a'r galon i ymroi i addoliad. Ni ddylwn ni adael ein deall wrth ddrws yr eglwys wrth ni ddod i addoli, yn fwy na ddylwn ni adael ein teimladau wrth y ddrws chwaith. Trwy ein hymroddiad llwyr, yn galon, meddwl ac enaid, mewn addoliad a gweddi, y mae i ni eiddfedrwydd ac adeiladaeth yn y ffydd, wrth i ni ddod i adnabod Crist yn well, yr un ar oes ei hun, yn gyfan gwbl drosom ni. Amen. Tangnefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwa eich calonnau eich meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog,
y tad y mab a'r ysbryd glân, a fôn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.